السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Aijja mongolbar, 25 Agost 2020 mazé mui mor Rohingya koumor muúntu kiccú hotá loiyóre házir óiyum. Sobse foóila mui mor Rohingya koumor 1942 lótiyóre 25 Agost 2017 fán zedún niki Borma zalim gobormentor hátor mazé zulumor cíkar óiyóre cóhid óiye, tamam cúhada ókkolóre mui mor torfótti salam pec goromor. Aijja 25 Agostor nisbot loiyóre zibá niki onorár muúntu házir ówa giyé, ibá 25 Agostor din hon din bóli hoilé, ibá ó din zedin niki Borma zalem militari gobormente mor Rohingya koumoré becá-becí zulum goijjé, beintahá zulum goijjé, ar ottasar ókkol goijjé, ziyánor zoriya házar házar Rohingya cóhid óiye, ar lak lak Rohingya híjrot gorónore mojbur óiye. Din ibáre añára honódin nofoóraiyum. Ar din ibáre añára añáráre kotole am óiye bóli hoiyóre monot goríyum. Ibá hondila din bóli hoilé, ibá uggúa ondila dinor bútore zindala din niki Mok haçahaçi hoiyóre añára monot gorí, zibá niki hákikotor mazé Musolman haçahaçi accíl. Ar din ibáre añára jenosaid de hoiyóre manaiyum, ibáre hámica añára duk dorodor sáñte monot rakíyum. Aijjar 25 Agostor din aññí duniyar intarnecenal lo ar intarnecenal kourt ókkolóre yián yad gorái dito sair, yián zanai dito sair, zibá niki añáráre Borma zalem gobormente zulum goijjé, e zulumor fori torore insáf gorá zouk, ar e zalem gobormentoré insáfor adalotor mazé tíya gorá zouk, ar soktottí sokto sáza diya zouk. Endilla aññí duniyar insáfor dabi goróinna ókkolóre e hotáano hoiyúm, añár koumoré izzotor sáñte Bormar zalem gobormente zetóroilla hók ókkol añár Rohingya koumottí loi félaiyé, mair goijjé, añár koumoré tamam ekkán ekkán hók diyóre nizor dec Arkanor mazé abbar wafes firai niza zouk. Ar aññí añár Rohingya koumoré e hotán zehénor mazé dháli dito sair, buzái dito sair, honnán bóli hoilé, añárar kiccú báiyainde ICC kourt edde endilla ICJ kourtoré mukammol báfe e hotánor acá ummid raikké dé, ki bóli hoilé, 100-or mazé 100% añáráre añárar hók ítara loi dibou buliyóre. Toóu aññí onoráre hoitó sair, yián honódin acá ummid nogoijjó. Agor zodi ítara añárálla zodi 30 fisód oddo zodi añárálla añárar hókoré loi diyé dé óile, añárattí añárar ar baki 70 fisód nize húde larái gorí, endilla politik goríyoré, moidanor mazé larái goríyoré, joddo-johód goríyoré, nizor hók nizottí luwa foribóu. Arekkán bicí zoruri hotá aññí onoráre zanai rakíto sair, ehón Borma zalem gobormente añár Rohingya koumor hélaf, endilla ARSAr hélaf, dhoóilla bodhoóilla sail ókkol kélar, sazic ókkol gorér, duniyar muktalif maincó loiyóre, muktalif torika istemal goríyoré añárar hélaf iín kéla kélar. Toi ótolla bóli onoráttí becá-becí nozororé kúla raká foribóu, suk kúli rakíyoré húciyar táa foribóu. Endilla ar kiccú añárar obuz Rohingya báiyain zetará niki añárar hélaf sazic ókkol gorér, añárar hélaf hotá ókkol hoór, iínou onorá zano. Ítara ki saádde bóli hoilé, ítara saádde Ruáingga koumoré Magaya dec, Maigga dec, Háinda dec, háñdi háñdi lode dec, índala dec diya zouk, lou féla no zouk. Toi duniyar mazé yián onorá zano, duniyar mazé honódin honó koume lou no félaiyóre nizor zomin faiyé dé índala nái. Ar itará yiáno saá dé, Ruáingga koum honódin uggúa húdmuktar ar azad koum óiyoré duniyar mazé sinno gorá zouk. Bólke tará saá dé, giyé dé 75 bosór zindala niki añár koum gulamit zindigi goijjé, híndala muúmikká yó 100 bosór aró gulam boni táiballa. Ótolla onorátti e maincótti becá-becí húciyar táa foribóu. Ar yiáno onorá hoói faro, tará nizoré nize hókkor dabi goríbou, hámica batil edde munafekor jamat zibá accíl íbaye nizoré nize hókkor dabi goré, ar itará yó híndala dabi goríbou, yiánolla bóliyoré onorá e manúicottí húciyar táiba. Ar Allataala añárar báiyaindólla zodi hedayot raikké dé óile, Allah subhanahu wa taala añárar báiyaindóre hedayot nosib gorók. Akeror mazé aññí añár e hotá hoiyóre fúrai diyum. Añára ARSA ziín niki Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor hókkolla bóliyoré larái gorír, yián aññí onoráre yar age yó wada goijjí, aijja fítino arekbar wada gorír. Incáallah, zetírin fán niki añára añárar hók, añára añárar zomin no fai, etírin fán añára incáallah Arkanor zominor mazé larái gorát tákiyum. Ahéri zon táa fán, ahéri zonor lou fore fán añára nizor zominor hókkolla bóliyoré larái goríyum. Ar yiáno onoráre zanaito sair, zodi añára fúrai giyí dé óile yó, añára new generation ziín niki toiyar gorír, házar házar juwan ókkol ziín niki alhamdulillah toiyar gorír, ítara nizor zominolla ahéri wokto fán larái goríbou, uggúa bicí lamba thaim añárattí larái gorá foillé dó, e Borma zalem goborment loiyóre larái goríyoré incáallah añára añárar zominoré, añárar hókkoré añára loiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.